failo la fionga to finga forward malo la way ni eto to lo to la la fionga minister on tanga ngole leo pole se tala la tamai ole semin o se komisino tanga ngole leo elo temma lava on sai ele titir filing on tanga lo ngana to sifia ele o se matanga lo ngala titi tanga lo official leo o lo vai iri peta urumanga ile me pito silintal fenga ia mataun faisol auto uma ele tasi se vaenga na foto sifia tele fa lau o le matanga alwenga et taun tau ave mai o le foto vai atu le fa vesi me fina ngalo tangata o lau tu alalo ia malau fautuanga tatia mailenga alwenga e firi ele tu al tangata tau ave tanga alwenga mai o lo le tel tonunga o la lava fa solo tau lumango le fo tau ave ele fionga ya fa msanga mo nei temi alo fa solo per mate tu al kabineta ele ngatia wo umana fa le interview ma ye fo ila tau o le o umana mai fa tu ngal komisi le la fa solo ele fa inga ale mtanga ale a unei ya me se kabineta fa solonga alo muri tai fo I tu langa fufuanga o le fa ta ti por kalame le fo te vai atu o leve vesi mai leo ia na mai New Zealand. O au na whaia le tusi le malo New Zealand. E mana o mia Samoa, ni leo mai soani ni tanga lena, including the hit and run. Tanga leo te vai atu le lau se solo isi mtau. O leo to lima ia mai, to fula tau ma le section o le official leo ngāri lue. Ai ei ma le leo, I te tonu le investigation. E a fia le mele pe a fatau nuu le. Le susu enga le fai. Tu lau foi le saunoa ngal komisina e wingar firfiringa o le komiti whapitoa. O mana o tālu sanga i le komisina. Tu e whapawhala lai titia lana tō whinga na fai. E iei le tua tauna mai o io le. Le atoanga o le mana onga na mai il whamsinonga. O le whamsinonga. Na wha mai firi se komiti independent. Alo ia le. Ia atonu lava o tapenanga le fionga le komisina e tapena lona fina ngalo mo whaangai ngoina. Ona o lewe vesi tele le tatou watunu u. E ala ili mta upu le nei. Ia sa mātou ftuna I vatu vai. Vai ta tia mta upu se firi tā nganga le leili komiti. E a fia ile lo ia sili ma firi tā nganga le leita ngata e saufa whai le tomiti le nei. Ele ia a fia mua ile mta upu le nei. Aise a ele le titi. O tātou vai a fia ngai o sisire lo wa fia. O el pare mio Samoa wa fia mtau. O inisio fai pule wa fia mtau. O le tātou komiti le la whātū langa ma wha mautu. E le te tau o na whatamala I pipiringa. E te tau o na whatau nuu le lei. Ma ia fili tangata sao e matua ato o toa ai. Ma maua le mio tono le tau punei. Langa o le fia whalala ma whau nisi o le lava e whaile tulau lava le upura le tau punipuni. I le to iei se tau punipuni. Wa umana tātou whalongolongo umai tau lumanga na fofola e le tamai tai whamasino I mea na tutupu. O anga iloina leo safai. O asu enga leo safai. O a lape na iei. Lela la whasao I. Mai wo utoe fautua ina le fionga le komisino leo. Toe fitu na ile tūlanga e te tauaina ilo le leile komiti whapitoa. Ilo longa le tau pune. E a fia ila ma le leo le no whai atuai. E iai ma le sao leo New Zealand I te tonu le tau pune. E pe o le ese whamatalanga I e mai whapea e le a fia I. Na ala no mai leo I e tō lima. O le tusina o a vea. I le komisina leo New Zealand. Mana mia sa moa leo mai e whai por kalame wha lauloa. Le la fa solo I nei. E a fia ila man matau pule. Ai o manatu e wha mamla malanga laua a fia pe o lai tua ia I al komisina leo o firfi. I le matau pule au ifo ile sa a fia isi me mua. Mo le wha file muino fina ngalo le tunu. Ia leo ufai atu. To e tatia mara matau pu se I firi tā nganga le lege a fia I ma le leo I siri le tato malo. Ma firi nisi o I te tono le mta ngaluenga. Ma le leo le a mai New Zealand. E firi tā nganga se to miti a toa le. Ina wha lau lolo le muli numana. Ona amata lola I o su enga fau. Ai wau tāra sanga fau li mamalo le tunu. Wa e iei tangata wanga I mai e mai mau fau.
O le wa ia te unisi o mau fauna mai. Le la whaatari ave di mol komiti le pe alo ia na whirwhiri alo ia. E sau tā ua le vaso le wo whate ia ina wa mai whirwhiringa le wo to e whatuna i tau le vaso le nei e tauna whirwhiri wa lei. Mai vefo nei ava no te toe te talo atua i le tunu. Lango le nei lava u wheto soa ina e le fau te whe mele tala lei. Tai te o le itua ngai. O le tamana sau pāki i le alo pāki le fast. Fasioki a kwa inga. E watu tia i rumai o le. Ia, nā fau te whaina nātua inga matu ia. O whea lala ai ui e su e ngol mtau. Lona winga, o te tauna tātou o e wha ai ur mtau pure nei me tauna iai. Talo atua i fo i le pa ia, ma le mamalu o le atunu, wha mole mole. A o iai nisi o sila fia ni mau fau o le mta upu le nei, e le i o Yesu su e ngā leo leo, e le o te talo atu. Talo atua o nei o le teitai o le malo, minista fo i o leo leo whal pui pui, a ngai mai e momori mai mau fau, e se isa ere le mta upu le nei. I le mea taunu, e lon tunu unga wa, le van taun file muta tau nei mta upu whawa.